Widih, widih, widih. Lihat teman-teman, banyak sekali mainan berlumpur berwarna hijau. Coba kita lihat. Wah, ini berlumpur sekali. Nah teman-teman, sekarang kita kumpulin ya. Setelah kita kumpulin semua, baru kita bersihin. Ini sudah ada keranjangnya. Kita masukin dalam keranjang. Wow, lihat berlumpur sekali. Nah teman-teman, setelah kita kumpulin semua, baru kita bersihin. Nah ini yang terakhir. Lihat teman-teman, mainan yang berlumpur berwarna hijau sudah kita kumpulin. Sekarang kita bersih. Nah di sini sudah ada air bersih. Lihat teman-teman, airnya sangat bersih. Nah, sekarang kita bersihin mainan yang berlumpur. Coba kita bersihkan. Widih, widih, widih. Lihat teman-teman, yang ini mobil balap. Wow, keren sekali. Mantap. Lanjut lagi teman-teman. Kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, ada kereta api. Wih, mantap sekali, sudah bersih. Selanjutnya kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman, ada bus telolet. Mantap, sudah bersih. Lanjut lagi. Wah, hai, lihat teman-teman, ada truk molen. Wih, keren sekali. Selanjutnya teman-teman, kita bersihkan yang ini. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini beko eskavator. Keren sekali, sudah bersih. Wah, hai, lihat, ada truk tangki. Mantap. Wadidaw, lihat teman-teman, ada tank baja. Mantul sekali, sudah bersih. Nah, sekarang kita bersih yang ini. Wow, lihat, yang ini palunya Sitor. बस देख रहा था. Mantap sekali, sudah bersih. Wadidaw, lihat teman-teman, ada traktor sawah. Mantul, sudah bersih. Nah, ini kecil sekali. Wow, lihat, ada truk tangki, ada truk pasir. Mantap sekali, sudah bersih. Selanjutnya teman-teman, kita bersihkan. Wadidaw, ada mobil balap Formula One. Mantul, sudah bersih. Wah, hai, lihat teman-teman, ada motor balap.
keren. Nah, lihat teman-teman, yang ini kereta api lokomotif. Mantap sekali, sudah bersih. Wow, lihat, ada Iron Man Black. Mantap sekali ya teman-teman. Nah, ini yang terakhir teman-teman. Wow, kira-kira ini apa ya teman-teman? Wahadidaw, lihat teman-teman, yang ini tembak-tembakan M4. Wow, keren sekali. Nah, lihat, mainan yang berlumpur sudah bersih semua. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya ya teman-teman. Bye-bye.